Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban. Nyoe ku sengaja kutôp bèk ilacak teuh nah. Ya teuh. Cuma nyoe kupeugah video saboh karena ka sakét até ku. Sakét that-that até ku baté teuh. Karena meusangkot deungon akidah agama, maka jih kupeugah video saboh. Tanda jih meusangkot ngon janda, meuseu meunan masalah. Masalah selingkuh, ipeuék bak grup, meuseu ka, masalah peue-peue laén nyan hana kukomen. Bèk ilèe kunak komen meukulek han, nyoe lagèe nyan video. Tapi meunyoe buet-buet bangai nyang ka neupeugöt nyoe teungoh viral nyoe buet bangai. Oh, kukira bangai ureueng nyang bagi-bagi beurita teuntang ureueng Aceh nyang tamong Kristen. Nyan bangai lam brôk teuôt yah ikon bangai. Meunyoe toe ngon kèe bak pupuk mai peuduek seupak kutroe meunyoe ureueng-ureueng nyang meunan bangai. Keupeue ijak bagi, nyan sama deungon lagèe teubarkan aib nanggroe. Alheueh nyan ibagi pih kon bak beuranda droe, jibagi bak grup operator, grup Jawa, grup Indonesia, grup politik jibagi. Oh jieu lé awak luwa Oman, Aceh, nyang ithèe deungon seurambi Meukah. Nyan ban modern ureueng. Tingkat ngon péng mantong ka itamong Kristen. Nyang malèe soe, meusigom Aceh malèe. Awak kah nyan bangai lam breuet ma keu bangai. Nyan ikèe ureueng-ureueng nyang bagi nyan keuh. Ijak sikula ikèe meunyoe na tamat SD jeuet koh aneuk jaroe, jeuet koh aneuk aki ku. Beuet sit peue tapeugah sit hana. Bangai ureueng bangai. Beudôh jak Malaysia. Trok u Malaysia meuteumé hampé droe peugöt Facebook saboh. Geu-eu beurita bangai lagèe nyan, geupeuék geuseubar-geuseubar aib. Nyan ban, seubar-seubar aib. Barokon-barokon kok le si asai sinong nyang boh tato bak takue nyan seubar. Peue-peue nyang peugah pokok jih seubar lam grup. Nyan bagi. Hana muphom cak pih bangai. Oh, takira cukup brat that bangai. Ka han ék neutulông neuiem. Nyan tujuan. Hana dak peue malèe nanggroe. Nanggroe Aceh ithèe di jameun lumbôi limong idong donya awai Aceh beuh. Keurajaan na keurajaan Aceh. Bèk bangai tanyoe, nyoe tanyoe jinoe teungoh apoh-apoh teungoh phém-phom di peumimpin saboh macam. Alheueh nyan tatamah-tamah lom lagèe nyan. Ka peumimpin hana jipike lé keu nanggroe Aceh, na beurita-beurita ubeuet lagèe nyan, masalah Aceh, ureueng Aceh tamong Kristen ka peuviral. Nyan na lheueh neupeuviral kan neutuho droe neuho trok beurita nyan. Igob jipeuviral lom, galak karena nanggroe Aceh ka hanco. Iteumé lé Jawa untuk video nyan kan. Ibagikan lom. Bèk bangai. Cukup tu uem ku ikèe aku ingat. Nyan siapa parabo paco kondom ai gampông hana meuho taju jak Malaysia. Meuteumé HP droe keu meunan. Thon nyang keunong-keunong keudeh ikèe kukheun laju. Hai keu jak peutimang ureueng, hai kuat peutimang jalô tireh ikèe jalô droe kukheun ayôh ka keudeh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon agama ngon akidah kupeugah video. Tapi meunyoe meunyangkot ngon janda, ngon utang, ngon keudè nyoe keudè jih nyan. Bèk ilèe nyan kukomen meukulek nyan. Malik Mahmud soe, Abu Cik nyan soe, Abu Laut segala macam nyan. Hana meukuat pakoe pih. Tapi meunyoe meunyangkot ngon agama kupeugah video. Bèk neupeumalèe-malèe bansa teuh. Kon sidroe droe neumalèe Aceh, nan Aceh keuh watèe neusebar. Orang Aceh masuk Kristen. Kana beurita nyang deungoe viral jinoe. Lumbôi sa idong. Aceh jih meusigom Aceh. Walaupun jih neupeugah Aceh Utara sigoe ka, meusigom Aceh, ilakab Aceh ka berarti hana lé. Cukup seunang igob. Igob geutôb aib nanggroe, geutôb aib. Nyan ban bèk jak seubar, bèk bangai. Meuhan ka peubloe HP droe ka pakai HP-HP TikTok nyan mantong hana Facebook. Jadi hana ka seubar beurita-beurita bangai meunan. Asai meuteumé beurita bangai han meujan lé seubar. Cukup brat ilap teuh.